nervioso? No. Bueno, No, cando empece xa Bueno, soltaste. Cantos anos tes, Anxo? 13. 13 anos. Sí. Sí. E tampouco é o primer ano que te presentas. No, es el segundo ya. Por que repites? É que hai moitos repetidores este ano aquí. Por Es que? que, ¿por qué no? ¿Sabes? Sí, Tipo, señor. Es verano. Y es que Hay no tengo tempo. ninguna razón para no hacerlo. Gustache cantar? Sí, señor. Sí. Desde sempre? Sí, desde pequeño. E tes algún grupo, algún cantante que Es que escoites así escucho a miúdo? Melanie Martínez, como mucho, pero no hay nadie realmente que escuche así tanto. Queres empezar a cantar xa? Mira, que nos vas a interpretar? Vente para aquí, Anxo. Que nos vas a interpretar? De Britney Spears, Baby One More Time. Vale, listo? ¿Qué? Listo? Estás listo? Sí. Pois cando queiras. Ok. Veña, forte aplauso. Que soa esa música. Oh, baby, baby, how was I supposed to know that something wasn't right here? Oh, baby, baby, I shouldn't have let you go. And now you're out of sight. Yeah, show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. Oh, because my loneliness is killing me, and I must confess, I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Give me, baby, one more time. Oh, baby, baby, the reason I breathe is you. Boy, you got me blinded. Oh, pretty baby, there's nothing that I wouldn't do. It's not the way I planned it. Show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. Oh, because my loneliness is killing me, and I must confess, I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Oh, baby, baby. Oh, baby, baby. How was I supposed to know? Oh, pretty baby, I shouldn't have let you go. I must confess that my loneliness is killing me now. Don't you know I still believe that you will be here and give me a sign. Give me, baby, one more time. My loneliness is killing me, and I must confess, I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. My loneliness is killing me now. Don't you know I still believe that you will be here and give me a sign. Hit me, baby, one more time. Genial, Anxo. Soltástelo aí todo, sínteste ben? Vente, vente. Sí, ¿no? Sí. Tengo unha mochila, meu pobre, aí estás nerviosísimo. Baixa os hombros, por Dios. Estás un pouco tenso, non? O que? Sí. Veña, relaxa, relaxa. Bueno, eu Anxo, estou que xa moi foi. contenta de velo, porque me dixeron que houve aí un amago de Novoi. Sí. Así que estou moi contenta de que viñeras. Porque a túa voz, xa che dixo a pasada, é preciosa. E se pasas a semifinal, colle unha canción que esteas tan a gusto que se salga sola.
sola está poñendo a camiseta, atando os cordóns, que che salga sola, que estías tan cómodo que non te des conta ni que estás cantando. Claro, é Vale? que Porque é que tes unha voz preciosa e hai que explotala. e elixiches unha canción Superdifícil. que é moi difícil, é un clásico do pop, por algo é, Ai. pero é unha canción que canta unha muller, que ten, a min pareceume que empezaba, claro, que é grave cando empeza, que ten os seus Claro, momentos de tesituras agudos, que hai agudas. moita oscilación. A min pareceme que é moi Super complicada, complicada. Sí. Entón, bueno, ten moito mérito, Estabas un pelín nervioso, iso sí, pero bueno, iso pásase cantando, non hai outra maneira. Pero mira, Cantando, veo pisando actuando. tan forte que caeu. Así que iso é, bueno, boísimo. Así que perfecto. Ah, Ahora boa. sí. Parabéns, moitos parabéns. Gracias, Anxo. Moita sorte. Gracias. Non sei.